Shalom, mejuah-juah, senina ras turang perpulungen Tuhan. I ja pe kita ringan, mbelin pengarapen kami gelahna kita tetap lit i bas mejuah-juah, bage pe tetap sehat-sehat. Sibenaken perpulungen jabu-jabuta i bas wari sekali enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 194. Sope seh kita ku bas perenungen Kata Dibata i bas minggu enda. Sipindo gegeh man Tuhan, sipindo kepentaren man Tuhan. Gelahna kebenaren KataNa banci sirenungken, banci siangkai, bage pe banci sipake guna pergegeh man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan ikataken kami man baNdu, erkiteken lit kesempaten ibereNdu man kami, lako ngelakoken perpulungen jabu-jabu, janah i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu, lit kesempaten man kami guna ngoge ras ngerenungken bagin kebenaren KataNdu. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, gelahna kebenaren KataNdu sioge kami bage pe sirenungken kami, banci iangkai kami, tole pe banci ipake kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, erkiteken kami kerinana anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bahan renungen si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas Kejadin 25 ayat 27 seh 34. Kejadin 25 ayat 27 seh 34, si perdiateken pustakata sekalak-sekalak, iogeken kami i jenda nari, iikutindu i bas ukurndu sekalak-sekalak. Bagenda kata Tuhan. Idayaken Esau hakna selaku anak sintua. Duana anak e reh belinna. Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau. Erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. I bas sada wari, sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari. Melihe kal ia, e maka nina man Jakup, "Melihe kal aku, enta sitik pangan si megara-gara ena." Em sebabna maka igelari ia Edom. Nina Jakup njabapsa, "Banci kubereken adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage, bage, mate me atena aku, kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam lebe maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage maka ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem, jenari lawes ia. Bage me si Esau la kal akapna meherga kinituanna. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerinana ras pengasup kita. Arah pengogen enda iangkatken sada tema man banta, emkapken seri pengidah. Seri pengidah, ntah pe i bas bahasa si deban si mekatep ka pe sibelasken, emkapken ula rayo-ayo. Erti kata enda emkapken jangan memandang sebelah mata. Ras kata enda mekatep sibelasken ntah pe sibegi alu erpengarapen, ola min lit terjadi peristiwa rayo-ayo. Dan bahkan sebalikna, seri min pengidah. Seri pengidah i bas orang tua ku anak-anak, i bas sekalak pimpinen ku anak buahna, i bas sekalak majiken nandangi orang kerjana. Bage pe, i bas kesempaten enda, mari kita erlajar arah bahan renungenta ntah pe bahan ogenta, emkapken i bas sada jabu keluarga Isak, Ribka ras anak-anakna. Isak erjabu asum umurna 40 tahun. E makana, kenca umurna 60 tahun, makana ia ndatken anak. Jadi sepanjang 20 tahun ia ertima guna jumpa anak. E makana kenca 20 tahun jumpa anak dua kalak kembar, si pemena gelarna Esau, si peduaken gelarna Jakup. Jadi selama 20 tahun enda, sieteh sendiri aminna gia la gia isuratken i bas pustaka. Tidak mungkin hanya satu kali Esau ras Ribka berdoa. Tetapi selama 20 tahun mungkin ia bergumul i bas pertoton ras pengarapen. E makana, kenca umur Isak 60 tahun, ibereken Dibata anak nandangi keluargana, bagi si enggo ikataken kami ndai, si pemena gelarna Esau, si peduaken gelarna Jakup. E makana i bas ayat 27 ikataken, duana anak e reh belinna, Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen, tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Jadi duana anak Isak enda memiliki karakter yang berbeda. Esau ngena atena erburu, sementara Jakup kalak persinik, riahen akapna tading i rumah. Erkiteken dua karakter enda ndai me muncul i bas ukur orang tua i bas ayat 28 ikataken, adi si Isak ngenan atena Esau, erkiteken ntabo akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. Jadi arah ayat 28 enda siidah bahwasana di mata Esau dan di mata Isak dan di mata Ribka, kedua anak itu berbeda. Berbeda. Isak ngenan atena Esau, Ribka ngenan atena Jakup. Jadi i jenda siidah bahwasanya lit i je la seri pengidah nandangi anak-anak. Jadi enda banci ikataken hal si kurang payo, hal si kurang ngena ate Dibata. Bagi tema si nikataken kita ndai, seri pengidah. Jadi erkiteken orang tua Isak ras Ribka melihat anak-anak yang berbeda ras perlakuan yang berbeda, e makana berdampak ku bas pertumbuhan anak-anak i tengah-tengah jabu. Siidah i bas ayat 29 seh 34. Dampakna emkapken terjadi i je persaingan yang tidak sehat. Terjadi i je persaingan yang tidak sehat. Banci siidah, Jakup hanya mementingkan kepentingannya sendiri. Bage ka pe, guna mendapatkan kepentingannya, menghalalkan segala cara. Dan bahkan mampu merubah sifat Jakup si cukup tenang menjadi penuh tipu muslihat. Penuh tipu muslihat enda bagi tempa iartiken siasat. Siasat enda hal yang tidak baik. Erkiteken siasat tidak memperhatikan aturan yang ada. Beda strategi. Adina strategi masih memperhatikan aturan yang ada. Tetapi Yakub memunculkan ntah pe merubah sifatna menjadi penuh dengan siasat. Teridah i bas dia memanfaatkan kesempatan si lit. Erkiteken hal si nilakoken Yakub bukan hal yang direncanakan. Tetapi kesempatan itu datang secara tidak terduga, tetapi Yakub siidah menggunakan kesempatan itu. Jadi terjadi perubahan yang tidak baik terhadap Yakub. Uga Esau, Esau pe siidah lit i je teridah hal yang tidak baik, emkapken ikataken kurang menghargai. Ikataken ndai, la kal akapna meherga kinituanna, kurang menghargai hak kesulungannya, kurang menghargai hakna selaku anak sintua. Menganggap itu tidak berharga. Engkai maka ikataken menganggap tidak berharga? Dia hanya mementingkan kepentingannya sendiri juga, melupakan hakna sebagai anak sintua, ntah pe hak kesulungan. Sampai dia rela menjual hak kesulungannya hanya dengan semangkok kacang merah. Hanya dengan semangkok kacang merah. Adina banci ikataken pe sentabi i bas cakap, Esau enda banci ikataken cukup bodoh bicara terjadi i bas paksa genduari enda pe. Menukar hal yang begitu berharga dengan hal yang tidak begitu berharga. Kai kin situhuna hak kesulungan i bas bangsa Jahudi ntah pe bangsa Ibrani? Hak kesulungan enda Jakup sendiri pe tehna erkiteken mungkin mekatep ibegina pengajaren si e. Hak kesulungan. Mbelin pasu-pasu, baik pasu-pasu materi, bage pe pasu-pasu rohani. Pasu-pasu materi, anak sulung, anak sintua mendapatkan hak dua bagin i bas tading-tadingen. Jadi, cukup luar biasa, sementara sieteh sendiri Ishak adalah kalak bayak. Atau mungkin Esau memandang bagianku aja sudah cukup kok, sedikit aja sudah cukup. Jadi, menganggap itu tidak berharga. Sementara hal berkat rohani si nipersiapken nandangi anak sintua pe, dia akan menjadi pemimpin i tengah-tengah keluarga, nandangi agi-agina. Jadi hal si enda Esau kurang menghargai. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas paksa genduari enda pe, kita kerinana, masing-masing kita Sudah dikaruniakan Tuhan iman percaya kita. Mari kita jaga iman percaya kita. Mari kita jaga kiniteken si enggo isuan i bas pusuhta, si cukup meherga, sijaga alu dem penuh kewaspadaan. La kita bagi piga-piga kalak si lit ndayaken kinitekennya hanya untuk mendapatkan, dalam tanda petik, hanya untuk mendapatkan kacang merah. Maksudna, hanya untuk mendapatkan hal-hal yang sifatnya sementara. Hal-hal yang sifatnya kepuasan sementara, kepuasan fana pe ikataken kami. Untuk mendapatkan pasangan hidup, mendapatkan suami, mendapatkan istri, lit si ndayaken kinitekenna. Untuk mendapatkan hal-hal sesuatu lah ikataken kami, kemewahan dunia, lit kalak si ndayaken kinitekenna. Untuk mendapatkan jabatan, lit kalak si ndayaken kinitekenna. Ikataken kami, ndayaken kinitekenna bali ras ndayaken Jesus kembali i bas geluh pribadina. Ntah pe banci ikataken kami kurang menghargai hal yang begitu berharga di dalam dirinya yang sudah ditanamkan sebelumnya. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, untuk memberikan pengajaran seri pengidah nandangi anak-anak, memang itu hal yang bukan gampang, bukan segampang membalikkan telapak tangan. Jadi erkiteken itu bukan hal yang gampang, jadi kita pe orang tua harus tetap mau belajar. Belajar, erlajar lalap. Erkiteken kai? Anak-anak si nihadapi kita mungkin memiliki perbedaan-perbedaan, dan bahkan antara anak yang satu dan anak yang satu ada perbedaan. Namun, di balik daripada perbedaan mereka, mereka adalah memiliki hak untuk mendapatkan kasih sayang, untuk mendapatkan perhatian si seri antara sada ras si debanna. Perhatian si adil. Adil dalam arti kata, kita berikan kebutuhan mereka menurut kebutuhannya masing-masing. Me labo ka sibereken baju si seri antara dilaki ras diberu. Ntah pe anak si kitik denga ras anak si enggo galang, atau pe cara kita berbicara terhadap anak kita yang masih kecil dengan yang sudah besar, dengan yang lebih besar, tentuna alu si e me ikataken kami ndai, tidak segampang membalikkan telapak tangan. Artina, kita pe orang tua harus tetap mau belajar untuk dapat menjadi orang tua yang lebih baik, yang lebih bertanggung jawab di mata Tuhan, nandangi anak-anak si enggo pelimiken nandangi kita. Tujunna em kapken guna ndatken kemalemen ate nandangi orang tua, bage pe nandangi anak-anak. Tole ka pe terdauhen. Gelahna min kerina anak-anak ras orang tua erkemalangen nandangi Dibata. Alu bage kari anak-anakta sada ras si debanna banci melakukan, ntah pe banci menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Kita pe orang tua banci mampu bertindak bijak menghadapi kerina anak-anakta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. I bas perpulungen jabu-jabuta sekali enda lit dua bahan si mendiskusiken, si renungken i bas jabuta sekalak-sekalak, si pemena. Kai nge kira-kira si erbahanca maka la seri pengidah Isak ras Ribka nandangi Esau ras Jakup? Enda menurut ogen si idah si enggo iogeken ndai, iidah kami i jenda pe si erbahanca ntah pe penyebabna emkapken rasa ego, mementingkan kepentingan sendiri. Isak memilih Esau hanya karena makanan. Ribka memilih, ngenan atena Jakup, erkiteken kepribadian Jakup mau tinggal di rumah dan menolong ibunya. Jadi jenda lit kepentingan pribadi i bas diri Esau, i bas diri Isak, bage pe i bas diri si Ribka sebagai orang tuana. Si peduaken, uga siban maka seri min pengidahta anak-anak? Erlajar kita, sigejapkenlah bahwa anak-anak e, e me pemere Dibata, janah sigejapken min i bas diri anak e lit sura-sura Dibata. Sekalipun mereka berbeda, lit i je sura-sura Dibata. Jadi, mari sibabai anak-anakta, gelahna min anak-anak pe ngidah sura-sura Dibata i bas dirina masing-masing. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas dungna perpulungen jabu-jabu kami, Tuhan, tole kami ngataken bujur man baNdu, erkiteken pasu-pasuNdu, makana perpulungen jabu-jabu enda enggo banci idungi kami alu mehuli. Bagem Tuhan, temanindu kami, kawalindu kami, gelahna kebenaren kataNdu banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Tole pe Tuhan kami ertoto kerna perpulungen Tuhan, i ja pe ringan, bage pe si enggo ndengkehken siaran YouTube enda. Enda pe Kam si masu-masusa kerinana. Pasu-pasuNdu Bapa nande anak-anak, keluarga-keluarga kerinana, bage pe rejeki, usaha ntah pe pencarin si nilakokenna, Kam si masu-masusa. Tambah-tambahkenNdu Bapa kemalemen ateNdu nandangi ia kerinana. I bas si e pe kerinana mekuah ateNdu, alemindu kami i bas dosa-dosa kami. I bas Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Sidungi perpulungen jabu-jabuta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 191.